Pamiarsa, makatah pamedek sane tangkil ka Pura Jagatnatha Buleleng karapid olih tes olih jajaran Kodim 169 Buleleng. Pamargin puniki kalaksanayang sangkaning panincapang kasus COVID-19 rauh saking klaster upacara agama miwah adat. Pakeling Rainan Suci Pagerwesi ring Kabupaten Buleleng matiosan saking ketahnyane. Nemoning Rainan Pagerwesi jajaran Kodim 1609 Buleleng, ring galah Buda Semeng nglaksanayang panureksan pamekas ring Pura Jagatnatha Singaraja. Kawentenan personil miwah tim medis katedunang antuk ngamargiang rapid test antigen majeng pamangku, pangempon pura, pecalang, pedagang ring wewidangan pura, miwah para pamedek sane rauh tangkil. Dandim 1609 Buleleng Muhammad Windra Lisrianto nlatarang, panincapan kasus COVID-19 ring Kabupaten Buleleng akeh rauh saking klaster upacara adat miwah agama. Pamargin puniki kajantenang pinaka utsaha nambakin panglalah COVID-19 majeng para pamedek sane rauh tangkil ka pura nepet ring Rainan Pagerwesi. Dandim 1609 Buleleng ngwewehin, ngantos mangkin paiketanipun sampun nyiagayang 150 buah rapid test, tur selanturnyane nganggen sistem sampling majeng krama antuk ajak. Tempat peribadahan saat ini seperti penekanan dari pemerintah Provinsi Bali maupun dari Kabupaten Buleleng menjadi konsentrasi untuk kita benar-benar antisipasi. Ini merupakan salah satu cara kita agar tidak terjadi penyebaran virus COVID-19 di tempat-tempat peribadahan seperti hari ini di Hari Raya Pagerwesi. Kemudian hari ini kita meminta keikhlasan, kesadaran dari pemangku, kemudian pengempon Pura Adat Jagatnatha, termasuk para pecalang, kemudian para pedagang juga yang ada di depan Pura Jagatnatha, karena mereka berinteraksi langsung dengan masyarakat kita, termasuk para masyarakat kita yang melaksanakan ibadah di Pura Jagatnatha. Sejauh ini hasil yang kita peroleh bagus, tidak ada yang reaktif. Kemudian hari ini kita kurang lebih 150 alat rapid test antigen yang kita gunakan. Yening pamargin puniki kakantenang mamargi becik, prasida kalanturang malih sane katujuang ring genah pangubaktian tiosan. Komang Yuda, Bali TV.